Vos questions à la rédaction de RFI pour vous répondre maintenant. Marlène Panara, bonjour. Bonjour Ron. Soyez la bienvenue, journaliste au site Info Migrants dont France Média Monde est partenaire. On a reçu des questions après l'arrivée massive de migrants africains sur l'archipel espagnol des Canaries. Donald est avec nous, bonjour. Bonjour Anne. Soyez le bienvenu, nous vous écoutons. Ok, merci. Depuis début octobre, plusieurs milliers de migrants ont débarqué sur l'archipel des Canaries. Comment les autorités espagnoles accueillent les nouveaux arrivants? Quel est leur parcours une fois sur place? Alors, effectivement, près de 10 000 migrants depuis le début du mois d'octobre. Et je le disais tout à l'heure en préambule, 27 000 depuis le début de l'année. Marlène Panara, comment les autorités espagnoles accueillent-elles ces arrivants ? Bien effectivement, vous l'avez dit, Donald, depuis cet été, l'archipel fait face à une recrudescence des arrivées de migrants. Là, pour vous donner un exemple, pendant les 2 premières semaines d'octobre, 8 561 personnes ont débarqué aux Canaries. C'est un chiffre qui est record et jamais vu depuis la précédente crise migratoire dite des Cayucos en 2006. Oui. Ces arrivées récentes, elles mettent à mal les capacités d'accueil des îles Canaries et surtout pour les plus petites d'entre elles. Cet été, par exemple, c'est assez inédit. De nombreuses personnes ont débarqué sur la petite île d'El Hierro, qui se trouve plus à l'ouest de l'archipel. Et sur ce territoire de 300 km², il n'existe qu'un seul abri d'urgence. Donc les personnes qui arrivent là-bas n'y patientent que quelques heures avant d'être transférées via des ferries ou des navires commerciaux sur d'autres îles de l'archipel, comme Tenerife ou Grande Canarie, qui sont des îles plus grandes et où les capacités d'accueil sont beaucoup plus adaptées, on l'imagine, pour gérer les arrivées. Et une fois sur ces îles, justement, que se passe-t-il pour les migrants ? Quel est leur parcours sur place? Alors, les exilés sont hébergés dans des centres d'accueil qui sont gérés par des ONG. Et puis, la police espagnole procède aux enregistrements des arrivants. Donc, les exilés attendent là ensuite pour être transférés en Espagne continentale, donc vers Madrid. Ça, c'est pour la théorie, car en pratique, lorsqu'il y a beaucoup d'arrivées en même temps, il y a parfois plus de place dans les centres. Début octobre, par exemple, plusieurs dizaines de personnes ont dormi dehors, dans le port de Los Cristianos à Tenerife. On a vu sur des photos publiées dans la presse espagnole des exilés s'entasser sur les quais du port, dans des duvets et des couvertures fournies par la Croix-Rouge. En fait, c'est toujours compliqué pour les ONG de gérer ces situations, parce que les arrivées de bateaux, elles sont difficilement prévisibles. Certaines semaines, quand les conditions météo sont mauvaises, seul un petit nombre de personnes débarquent aux Canaries. Et puis d'autres fois, comme le week-end dernier, 1500 personnes arrivent en même temps. Et que font les autorités espagnoles face à une telle situation? Alors, le gouvernement a pris plusieurs décisions ces dernières semaines pour faire face à tout ça. D'abord, il a annoncé le versement de 50 millions d'euros aux îles Canaries. Cette somme, approuvée hier en Conseil des ministres, elle servira à améliorer les conditions d'accueil des migrants. Et puis, elle aidera aussi aux frais de nourriture et d'entretien des centres. Une partie de cet argent sera aussi investi dans l'accompagnement des mineurs isolés, qui sont nombreux, on le sait. Cet accompagnement, il repose entièrement sur les autorités locales qui sont dotées de peu de moyens. Le ministre des Migrations, José Luis Escrivá, après une visite sur l'île d'El Hierro, a aussi promis que les transferts vers l'Espagne continentale, dont on parlait plus tôt, soient plus nombreux et plus fréquents. Le ministre s'est engagé à ce qu'il n'y ait pas plus de 6 000 migrants en même temps dans les îles Canaries. Oui. Alors ça c'est pour l'accueil sur place, mais Madrid prévoit, si j'ai bien compris, le déploiement de toute une série de vols retour. Oui, voilà, il y a aussi ça. Donc, par ailleurs, Madrid prévoit des vols qui partiraient directement des Canaries jusqu'à Dakar. Ces avions, ils seront destinés au rapatriement des migrants sénégalais qui sont arrivés ces 3 derniers mois, ils sont nombreux, et dont la situation ne justifie pas, aux yeux des autorités espagnoles, le dépôt d'une demande d'asile. Cette information, elle a été confirmée par des sources policières à la presse espagnole ces derniers jours, et le premier de ces avions devrait partir dans les prochains jours.